عنه فانتهوا. Ar zedún mana gorí giyé goi, iínottú basi tákiba. Héndilla mana goijjé de Allar nobiye, no goijjó, no goijjó, suri no goris, dahati no goris, gus no hais, sur no hais, zuwa no golais. En hoi hoi no goris, no goris hoiyóre mana goijjé de 1000 motto, 1000 gua ayat ammare Allah mana goijjé. Endilla 1000 ayat ammare goitté hoiyé de ín gorá, ar 1000 ayat ammare no goitté hoiyé de ín no gorá, din iyanor nam óilde imanor kamel. Goitté hoiyé de ín gorán eddok, no goitté hoiyé de basi tákon ar eddok. Barate sára zibon ammare zedún goitté hoiyé beggún gorí félaiye, ekkán bad no di, tuñí yó kamel imandar no óiba, tuáñttú imanor eddok óibo de. Zedún goitté hoiyé, ruza dóitté hoiyé, nomaz foitté hoiyé, zikir goitté hoiyé, telawot goitté hoiyé, hoj goitté hoiyé, zakat dite hoiyé, sodka dite hoiyé, bála ham goitté hoiyé, mosjid goitté hoiyé, madrasa goitté hoiyé, zedún goitté hoiyé, ín beggún goríle hoddúr óibo de? Imanor eddok. Ín beggún no goríle añárattú hoddúr óibo, mal lage iman. Añára diba de fakka 24 gonta. Tikka loi ende jubba loi fit gorí golai dibe, suwa gola golai re kamal iman no ne añárar ín. Hé. Héndilla ya kene? Tikka tukka loi to golai dibe lagi. مرض کو بڑھتا گیا جو جو دوا کی۔ Ar zeto zeto elaj gorír, eto eto biyaram bari giyé zargói. Zeto dabai gorír, biyaram gom óibolla, eto biyaram ki zargói? Bari zargói. Endilla biyaram rugi íbattú elaj gorá foribó, dabai gorá foribó, bála óibolla né háraf óibolla? Bála óibolla no? Ehón zodi dabai gorí zodi biyaram bari zargói tóile, dabai añáráre ham gorér né naki gunári gorér? Gunári goille, gunári goré de huzur, eilla dabai no goille bála no óibo né? Hé? Ei muhajir kempot 2000 tiya soilor bosta bisi, tar no zaire dabai gorí zodi biyaram bari zagói, soilor bosta hoçé gelgói, tiya 2000 hoçé gelgói, añár biyaram ó bari gelgói. En óiye né no óiye? Ehón daktoror bonnam goille óibo né? Daktor hóraf óiye de né naki dabai hóraf óiye de? No buzí? Dabai hóraf óiye de. Ó bazi, daktor ó thík asé, dabai ó thík asé, Allah ó thík asé, Kuran ó thík asé. Edún waz dua hoiyóre, edún waz dua fúni añára bála ki ói no farir? Kuran hóraf ói giyé de naki Allah hóraf ói giyé de? Ze? To daktor hóraf óiye hoila de. Ó bazi, daktor ó hóraf no, daktor ó thík asé, dabai ó thík asé. Ar daktoror icára mutabek sola be thík ói giyé de, daktor ende ricin mari mogor. Ó, tottú só murubbi añára mutari óiye de wa. Aga gura mutati mutati bordac gorí no faredde, juma mosjidot maincór muúntu hoór tuli utódde. Beggúnlla tái no fari, muhábbotor bibi hoódde, ó futuinnar baf, añár man somman somazor mazé dhubi zargói, tuñí ken juma mosjidot hoór tuli óre ragona gura utaila, maincé hoór dua bodda, en juma mosjidot lara goré niki, ken goittám bazi utaila no faridde. Kiba icca gorí goijjé de naki mojburan goijjé de? Mojburan no faredde. Fuaindor maye hoódde bát faní no háile no háiyum, soilor bosta aibá bisi óre thenna zagói, ekka dabai gorí aiyógói, dabai goittó giyé. Zaiyóre daktore hoódde, indiricin mariyóre ocúd 7 dinor diyé, 7 dinor dogonor fore, ó folana Rohmulla bái, Madulla bái, Habibulla bái. Tuáñre utanir indiricin mari di, 7 din foijjonto tuáñttú keñsa muris no há foribó, alu gura no há foribó, baiyon no há foribó, meçit baiya jinis kissú no há foribó. Hoiyé né? Te daktor hosuri hoila de. E dabai loi aiyóre, indiricin mariyóre, biyale dabai háñdinna foijjonto há félaiye, mogor fuk zin accíl utani ekka ekka beggín. One mora mora mikká óiye. Háñdinna ecára tuáñra saádde, biyairottú bou beraito aigiyé de. Kura gusto hodún radi, mucor gusto hodún radi, guru gusto hodún radi. Dui sair dhilla gorí randiyóre, keñsa muris di, alu gula di, baiyon diyóre, añça gorí de to di beçaiye, alga cai mogor, lui bade ar foranore rakí no fari. Ailla mori zaile zaimboi. Abar dabai gora óile gorim, kintu kena gorí hái zaibo na. Foranore rakí no fari. Bouwore hoódde age ek hotá more de, mui ekkena gorí háicom. Bouwe gura gosto ekka gorí aní diyé, goru gosto ekka gorí aní diyé, mucor gosto ekka gorí aní diyé, tinúa milaiyóre háiye mogor. Fuk zin mora mora óil, beggún zinda óiyore, matá hóraf óiyore.